Pamiarsa, prospek utawi selah pamargin baga properti warsa 2023 katureksain kantun nyantosang galah. Ngenenin gatra krisis warsane mangkin, kakantenan pacang wewasana ring sajeroning daya beli krama antuk ngawitin investasi properti. Yening kaselehin sareng hunian utawi rumah sederhana majeng masyarakat berpenghasilan rendah, MBR, kakantenan kantun dahat kabuatang. Selehin saking wilangan nasional, pabuat krama sane madue berpenghasilan rendah majeng hunian rumah sederhana kantun ageng, inggih punika 18.000 unit. Pamekas ring Bali, sane kabuatan wantah 6.000 unit rumah. Manut praktisi properti Eko Budi Cahyono, properti pariwisata sakadi vila, hotel, miwah restoran ring Bali sampun sayan nglimbak saihang sareng ring pangawit warsa 2022, santukan pangrauh wisatawan asing sayan nincap risampun PPKM kacabut. Maalnyane arga BBM miwah transportasi udara taler mawasana ring sajeroning panglimbakan properti ring Bali. Pamekas ring warsa 2023, para developer katureksain kantun nyantosang tur durung purun mungkah pamargi utamanyane majeng pangusaha sane nyiagayang rumah subsidi. Kawentenan puniki sangkaning panglimbak kredit ritatkala masan pandemi durung kataur. Dengan adanya minyak naik, tentu kan pesawat, istilahnya transportasi itu kan naik. Nah, ini ada pengaruhnya dengan properti. Properti hotel, properti vila, properti yang sifatnya untuk restoran atau ruko, orang nyewa ruko, sejenis-jenis itu, ini di Bali sudah mulai. Tapi kalau ngomong prospek 2023 secara nasional, saya ngomong secara regional Bali saja. Di Bali, boleh dibilang, developer ini masih wait and see. Jadi, belum berani mengambil langkah, terutama developer-developer yang menyediakan rumah-rumah subsidi rumah kecil. Paiketan dane taler narkayang, arga adol rumah sayan mael. Punika mawinan krama kaaptian sida nglimbakang investasi ring kuartal pertama warsa 2023. Kawewehin, yening dasar saking infrastruktur perekonomian Indonesia kakantenang becik, yadiastun nampenin gatra krisis global. Andika, Bali TV.